No, sta posata la pallina Si, no Si, no Si, sta a dame, so No, no, ecco, ecco Oh, ma te l'hai vista la moto di Matteo? Si Figa, vedi? Che sai? Sto a far vita a te, ma Bella Non te se mi fa affatto Si, eh Però gliela stiamo a far credere Oh Wankup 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 No Ma che davvero? Ma non è che lo dice Wankup, no, Wankup E perché tu dici Wankup? Eh, Wankup non lo dice che no Wankup Ah, tu sei mettato te? Per l'assonanza, non è me C'è pure mia sorella L'assonanza, guarda che Spiega, che cos'è l'assonanza? Ma che cazzo è? Dimmi, fammi uno scuolo quando se ne va, ma così Dimmi, fammi uno scuolo quando se ne va, ma così Dimmi, fammi uno scuolo Ma che cosa?